Bon, den kada kategoria, si nos kuminsá di sinku i seis bai ariba, nos tin den sinku i seis nos tin kuatro organisashon, den shete i ocho nos tin seis organisashon, den nuebe i dies nos tin kuatro, den den diesun diesdos nos tin seis, den junior nos tin sinku i den senior nos tin kuatro. Eseinan ta e timnan. Nos campeonato a cunsa caba, pero e apertura ta awe, pero nos ta bay nos ta bay hunga te juli, te juli, te ora e weganan di seleccion pasa. Dus awor aki nos ta bay hunga dos rond, tur hende mester hunga nan 12 wega of mas, anto despues nos ta bay pa pa si tin weganan di interliga, nos ta hunga interliga y despues ken gana tin cu bay representa Aruba. Dus esei ta e sistema ku tin pa hopi hopi aña i mi no ta mira pakiko mester wòrdu kambiá. Nos tin dos vèlt, nos tin Aruba Tigers na Santa Cruz i nos tin akinan. Aruba Tigers ta hunga pa ora ki e sinku, seis, shete i ocho tambe riba nan otro vèlt, anto kinan nos ta hunga di nuebe dies bai ariba. I por ta nos ta hunga par i wega na vèlt di Boshi Wever tambe na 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 Brazil. Dus einan tambe nos tin wega di nos ta hungando ei ariba nan. Dus ei ta e tres vèltnan ku nos ta usa. Bo mane? Dus nos ta hasi nos bèst hermano, nos ta hasi nos bèst pa tene muchanan lugá ku nan ta otro kaminda nan ta kinan riba un vèlt di beisbòl. Esei esei ta nos aim, esei ta nos trabou.